Angal. Karon guys, siguro na pa palit og tubig. Try tag upload og reels goy nga dili ta maggamit og kuan voice over or music. Mag kuan. Bangakit. Ulan ka. So karon goy, mapalit ta og tubig dito ila antibody. So padulong na ta karon dito goy. Bakta sa karsada nga perteng inita. Pero good sila goy kay bago man tang ligo. Presko kayo. Murag bite king og feel ba ha. Nana ta diri lag anti-didi goy. Ayo. Tubig. Okay. Pasok ta diretso goy kay matik naman bisan ako mapalit. Ara dire oh. Tarambaya direte. Tara, tara goy kay nakuha naman tag tubig ang kapalit di ay. Batsi na ta. Ay basig na doon lang tong kaon dito ay tubig. Naragod. Sige na mo palit og isda goy. Angal. Hapit na ta nakabot goy. Ayo. Deliver tubig. Tubig. Oy, pala sukuha ni Dambe kay bugat kayo. Hoy. Tubig. Ano yung butang goy kay nakaabot naman ta. Asang trapog tissue. Kay para limpyo ano na. Todo na ituad goy. Ada human.